Pasa revista ne'ebé mak PNTL hala'o iha tempu kalan envolve Forsa Rezerva Tránzitu Dili. Operasaun ne'ebé PNTL halo iha sábadu kalan semana kotuk iha área Metiaut, Postu Cristo Rei, hodi prende motorizada 40 resin no karreta rua, tanba dokumentus mate no la kompletu. Evidénsia sira-ne'e polísia asegura hotu iha kuartél PNTL Munisípiu Dili. Komandante Tránzitu Munisípiu Dili, Inspetur Domingos Pinto, husu ba na'in sira atu selu multa hafoin foti fali sira-nia motorizada. Tanba parte área sira ne'ebá, tanba ita-nia sidadaun sira ba pasa be férias ka, ou hanesan ba divertimentu ka, diverte an iha ne'ebá, tanba iha ne'ebá pertense área diskoteka ka, ba área ne'ebá barak. Entaun ita-nia sidadaun sira sábadu kalan, sesta kalan, kada vez sira ba movimenta ne'ebá. Nune'e mós sira tenke respeita sinais be tránzitu liuliu, iha labele kontra fali Kódigu Estrada númeru 6 2003. Ida-ne'e mak objetivu kalan, sábadu kalan, ita halo checkpoint. Checkpoint ne'e ne'ebá konjuntu. Tránzitu rasik maka organiza. Iha ne'ebá mós Forsa Rezerva, Eskuadra Cristo Rei, ou mós ita-nia OPS sira ne'ebé maka servisu parte suku Metiaut, suku Bidau Santana, sira hola parte hotu iha ne'ebá. Ne'ebé ita sábadu kalan ita konsege foti evidénsias, 46 evidénsias. Karreta rua, ho motór 44. Ita prende. Tuir tabela infrasaun, la lori dokumentu viatura sei selu multa dolar 6 to'o dolar 30. Napoleão Xavier, Juvial da Costa, GMN.